30 Eylül tarihinde Gedik Yatırım'dan Doğan Holding, Doğan Şirketler Grubu Holding AŞ hissesi için 25 lira 29 kuruşluk bir hedef fiyat ve endeksüstü getiri tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı 16 lira 99 kuruş. Buna göre 25 lira 29 kuruşluk hedef fiyat %48.85'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Videolarımı ilk defa izleyenler denk düşüyor, soruyorlar. Bu hedef fiyatlar ne kadar süreyle geçerli? Aksi belirtilmediği müddetçe bir yıl için geçerli ama değişen koşullara göre aracı kurumlar bu hedef fiyatları 2-3 ayda bir güncelleyebilirler ve yine yeni açıklanan hedef fiyat açıklandığı tarihten itibaren eğer aksi belirtilmemişse bir yıl için geçerlidir.